kako mi paše, da je končno sonček. Ja. Ti malo popiham? Ne, lepo tebe, res lepo. Ampak, a veš, kaj bi mi pa res mogoče pisali? Ena taka drobna vodna prhica. Čakaj, gledaj, ne se premikati. Kako lepo. Kako lepo tebe. A vidiš, to je ta razlika med Lukom pa tabo, ne? Ti imaš to eno tako rahločutnost. A veš, ker Luka v tem primeru bi po mojem vedre vode zlil na glavo. Ja, to pa zato, ker te jaz spoštujem, ne? Žejna sem. Boj se, bi ti šel k meni, en kozarček. Ja, lahko, ja. Ja? Ja. Ej, čakaj, Boris. Kaj? Čakaj, a si ti pripričan, da je to voda? Ja, voda, ne? Daj spi mal. Spi, probi, spi mal. Ja, prav, no. Pa to je herbicid! Oj, pa debil!